Nadeszła jesień. Liście na drzewach się powoli złocą. Dni stają się coraz krótsze. Choć bywa jeszcze czasem pięknie i słonecznie, to przyroda mocno daje znać, że to ostatni dzwonek na przygotowania przed chłodem. I my też odczuwamy to na naszym siedlisku i w naszej drewnianej chacie. Rozpoczęliśmy już okres grzewczy. Uruchomiliśmy nasz piec centralnego ogrzewania, a potrawy gotujemy na kuchni kaflowej. Zdajemy sobie sprawę, że czasu na przygotowanie opału jest coraz mniej. I choć mamy jeszcze spore zapasy w naszej drewutni, to musimy też myśleć o przyszłości. Jaka będzie ta nadchodząca jesień i zima? Czy uda nam się utrzymać ciepło? Co nas czeka? Dziś chcemy Was zabrać do naszego lasu. Jak wiecie, mamy tam sporo drewna z wiatrołomów, które musimy uprzątnąć i pociąć je na opał. Nasz las daje nam ukojenie. Nastraja pozytywnie na resztę dnia, weekendu i tygodnia, który musimy spędzić w pracy. Przyjemnie jest patrzeć, jak przyroda sama reguluje swój życiowy cykl. Liście opadają, tworząc kolejną warstwę ściółki, a zwierzęta szykują zapasy. Wszystko po to, by wiosną znów zbudzić się do życia. Cześć, witajcie na Marcinówce, gdzie pracy nigdy nie brakuje. Ostatnio pokazywaliśmy Wam nasz sposób na darmowe ogrzewanie. Darmowe, bo palimy w naszym piecu drewnem z naszego lasu. No, ale to drewno samo się w kotłowni i w drewutni nie urodzi. Trzeba się mocno napracować, żeby zimą było ciepło. I dziś właśnie nadszedł ten moment, w którym uprzątniemy las i przygotujemy potężny zapas drewna na zimę. Zresztą, nie wiem czy słyszycie w tle, ale piły już chodzą. No ale nie samym ogrzewaniem i drewnem człowiek żyje. Na działce mamy jeszcze bardzo wiele do zrobienia. Teraz jest jesień, czyli wzmożony czas przygotowywania się przed zimą. Naprawdę jest co robić. Planujemy jeszcze powiększyć nasze rabaty kwiatowe. Może jeszcze zdołamy posadzić nowe nasadzenia i nowe rośliny, które dostaliśmy od moich rodziców. Postaramy się też poprzecinać kwiaty i kto wie, może znajdzie się czas na chwilę relaksu. Chcielibyśmy zrobić ognisko z kiełbaskami i zjeść ziemniaki w popiele, bo smaka narobił nam filmik z kanału Łopatą i Młotkiem. Pozdrawiamy! Na pewno nie bylibyśmy w stanie zrobić tego wszystkiego sami. Na szczęście pomocy nam dzisiaj nie brakuje. Na Marcinówkę przybyli moi rodzice, Oli rodzice, mój brat,
Rąk do pracy powinno wystarczyć, choć zakres pracy jest naprawdę duży. Nie traćmy więc czasu. Trzeba zakasać rękawy, których nie mamy, i chodźmy w las. Poprzedni właściciele trzymali drewno w dwóch miejscach, w dwóch drewutniach. Było i jest go naprawdę sporo. Nie chcemy tego zmieniać, dlatego sukcesywnie będziemy dokładać kolejne partie drewna do jednej z nich. To o tyle dobre rozwiązanie, że drewno w jednej z nich może spokojnie sobie schnąć i sezonować, a my do palenia będziemy pobierać z drugiej. No, ale słyszę, że tam praca wre, więc czas gonić. Jak tam? No, lekko nie jest. Ale gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Więc wiadomo, no. Trzeba robić. Człowiek spocony. Ale proszę. Taczka za taczką zwiezionego drewna wjeżdża. Chłopaki tam, nasi tatusiowie kochani, no rąbią, a raczej tną dwiema fantastycznymi spalinowymi piłami. No i jakoś to idzie. Oni tną, my tutaj nakładamy, zwozimy, gałęzi odcinamy, ale nie wiem, no wszystkiego to raczej dzisiaj chyba się nie uda, ale ile się uda, to i tak będzie dobrze. To już nam na pewno wystarczy na ten i przyszły rok, taką mam nadzieję. Tak to wygląda. Chłopaki ciężko harują w lesie, ale my tutaj też nie próżnujemy. Mamy do posadzenia wiele roślin, które dostaliśmy od moich rodziców i sadzimy je razem z moją mamą. Właściwie na razie to mama je sadzi, ale zaraz jej pomogę. Mamy do posadzenia perukowiec, bluszcz, lilię. Co my tam jeszcze mamy? Smakliczkę, lipę, rozchodniki, bluszcz, winobluszcz. Naprawdę dużo jest tego. Jak pamiętacie, ostatnio zakładaliśmy nowe rabaty. Możecie zobaczyć filmik tutaj, jak sobie z tym poradziliśmy. Dziś dosadzamy też 2 nowe drzewa. Jest to bezczarny, który dostaliśmy od Lasów Państwowych w ramach akcji Sadzimy. Jest to naprawdę super inicjatywa. Warto zasadzać nowe drzewa, które wzbogacą nasz kraj, który będzie jeszcze piękniejszy i przy okazji drzewa oczyszczą nasze powietrze.
W międzyczasie trzeba też zrobić porządek na jesiennych rabatach. Tych starych i tych nowych. Poobcinać uschnięte kwiaty, powykopywać cebulki. No ale trzeba to zrobić, jeśli chce się mieć wiosną bardzo ładny, ukwiecony ogród. A na pewno warto. Dzisiaj pomaga mi mama, która ma bardzo duże doświadczenie w ogrodnictwie i jest dla mnie ogromnym wsparciem. Dzięki, mamo. Poszłyśmy z Tosią wziąć trochę trawy, żeby przyłożyć, obłożyć po prostu nowe rośliny, żeby trawa nie wyłaziła nowa. Wzięliśmy z tego wielkiego dołu, co to się kompostuje sam, znaczy dołu. Tu była góra po prostu wielka trawy. No, więc ja sobie tak brałam, wiecie, brałam sobie takie świeże kawałki, wrzucałam do tego, a tu nagle jajko. Tu jest jajko. A to ptaka czy kury? No nie wiem, wygląda jak jajko kury. Ale skąd tu kura? Kura by tu zniosła nam jajo? Musiałaby komuś uciec. No właśnie. Chcę to dotykać. A wy wiecie, co to za jajo? Czy to kury, czy jakiegoś innego ptaka? Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja nie wiem. Może ptaka. Aha, bo zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, że tutaj na górze, na tym drzewie, ptaki zrobiły sobie gniazdo, jak była wiosna. Tylko nie wiem, co to za ptaki, więc... No nie, to nie jest jajko, które wypadło z gniazda. No dobra, idziemy zobaczyć, jak idzie chłopakom w lesie. Okej, widzę ich. Ściągają drzewo już pocięte. Wiecie, pakują pocięte drzewo do taczek. No hej, i jak wam idzie? No dobrze, jest dość ciężko, ale staramy się. Tak jak widać, tutaj jest całkiem jeszcze sporo drewna do zebrania. No ale zbieramy do taczki, do drewutni i oby do przodu. Dobra, to co? Myślisz, że możemy już powoli rozpalać ognisko? Tak, oczywiście, trzeba rozpalić ognisko i piec kiełbaski, Jest czas pracy, jest czas zabawy i czas odpoczynku. Dobra, to idę. Rozpalamy. Rozpalajcie. Mamy tu gotowe ziemniaczki z ogniska. Zobaczcie, jakie piękne. Już nie mogę się doczekać, kiedy je zjemy. Ja je naprawdę uwielbiam. Trochę soli. Niebo w gębie. Pychota. Lekko nie było, ale na dziś praca już skończona. Sami nie dalibyśmy rady. Bardzo dziękujemy za pomoc naszym rodzicom i Marcina bratu. Bardzo, bardzo nam pomogliście. A na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, by zostawić jakiś komentarz, by kliknąć łapkę w górę. Prosimy też, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Pamiętajcie też, że możecie wspierać nas na Patronite. I to już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Pa! Pa!